בעזר השם שולחן ערוך אורח חיים סימן רס"ה, דין כלים הניטלים תחת הנר ובו ד' סעיפים. אמאליגע צייטן איז די מציאות הדברים געווען, ס'איז געווען א כלי פול מיט שמן, וואס די כלי רופט זיך אן נר, ווען מ'זאגט נר מיינט מען דעם כלי, און אין די שמן איז געווען די פתילה מיט אלעס. איז געווען א מציאות אסאך מאל אז מ'האט נישט געקענט אריינלייגן גענוג שמן אין דעם כלי, איז געווען א קלענערע כלי, וואס האט מען געטון? אז מען געהאט א אנדערע כלי פול מיט שמן וואס איז מטפטף לתוך די כלי וואו די פייער איז. זאגט דער מחבר, אין נותנין כלי מנוקב מלא שמן על פי הנר, נר מיינט די כלי וואס האט די שמן מיט די פייער, מען רופט עס נר ווייל דארטן איז דא די שלהבת מיט די גאנצע פייער. איז דער מהלך וואס פלעגט ווערן אסאך גענוצט אין די וואכן אמאליגע צייטן, האסט א אנדערע כלי בנוסף צו די כלי וואס דארטן איז דא די שלהבת, וואס די אנדערע כלי איז פול מיט שמן און ס'טראפעט אריין, אזוי ענדיגט זיך נישט די שמן פון די קליינע כלי וואס האט די שמן מיט די פייער וואס האלט אין איין ווערן אנגעפילט מיט נאך. שבת טאר מען נישט טון דער סארט מציאות אליינס. מען לייגט נישט אוועק א כלי מנוקב מלא שמן על פי הנר, און ווייל דו ווילסט כדי שיהיה נוטה בתוכו, וואס איז די סיבה וואס מען טאר נישט וועמען ארט עס? תירוץ איז ס'איז א גזירה מדרבנן, גזירה שמא יסתפק ממנו ויתחייב משום מכבה. איך האב א חשש אז ער וועט גיין נעמען פון די אנדערע כלי שמן און ווערן מחויב משום מכבה. חידוש נפלא, א גרויסע סוגיא אין די ראשונים, רש"י תוספות, פארוואס הייסט דאס מכבה? מ'כאפט דא וואס טוט זיך דא? ער נעמט שמן מיט א לעפעלע פון א כלי, וואס יענע כלי האט בכלל נישט קיין פייער, נאר יענע כלי איז מיועד אז ס'זאל טראפענען צו די אנדערע, און ווען די שמן פאלט ארויס פון דא קומט אן צו די אנדערע, העלפט עס די אנדערע פייער ברענען. שטייט דא אויב דו'סט נעמען מיט א לעפל ביסטו עובר משום מכבה, דארף מען וויסן פארוואס טאר איך נישט לכתחילה אוועקשטעלן אזא סארט מציאות, גזירה שמא יסתפק ממנו און עט עובר זיין משום מכבה. פירט אויס דער מחבר ואם חיברו לו בסיד או בחרסית, אבער אויב די צוויי כלים זענען צו באהאפטן, עפעס א חומר, סיד, א צווייטע זאך וואס איז געווארן איין גרויסע כלי, דעמאלטס איז מותר דכיוון שהוא כלי אחד בטל מיניה משום איסור שבת. די לעצטע שורה גיט אביסל צו פארשטיין דעם גאנצע סוגיא. אז סתם אזוי ווען א מענטש שטעלט אוועק א נר, פארוואס האב איך נישט קיין חשש שמא יסתפק ממנו? יעדע מאל ס'דא א נר, נר מיינט די כלי וואס האט אין זיך שמן. דו האסט אסאך שמן און ס'איז דא א פתילה וואס לויפט ארום, ווען איינער וועט נעמען א לעפל און ארויסנעמען אביסל שמן איז אסאך גרינגער צו פארשטיין אז ער איז עובר משום מכבה. נו, פארוואס לאז איך א ליכט זיין דא, פארוואס האב איך נישט די חשש? תירוץ איז ווייל יעדער מענטש פארשטייט אז מען טאר נישט צוגיין צו די פייער און נעמען שמן. אבער אויב ס'איז דא א אנדערע כלי וואס דארט איז בכלל נישט דא קיין פייער, און איך נעם ארויס שמן פון יענע, וועמען פאלט איין אז דאס איז א פראבלעם? און צווישן אונז גערעדט, אונז ווען אונז לערנען עס, טאקע מוטשעט מען זיך, פארוואס איז טאקע דא א פראבלעם פון נעמען פון יענע כלי שמן? ווייל שפעטער קען ער טראפן און אריינגיין אין די אנדערע, איז וואס? אבער על כל פנים, דערוויילע גלייבן מיר, ס'הייסט מכבה. אויב אזוי פארשטייען מיר די גאנצע מכבה. ווען איך האב איין כלי, איז נישט דא קיין גזירה שיסתפק ווייל ער איז בדיל מיניה, ער פארשטייט אין זיין קאפ אז ס'איז א איסור וועט ער עס נישט טון. ווען ס'איז דא צוויי כלים, הייבט זיך אן די פראבלעם. פארדעם זאגט די מחבר אז לקולא, אויב די צוויי כלים זענען מחובר, איז שוין אויך בדיל מיניה, און דעמאלטס מעג איך ווייטער יא. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן א', ממנו, דאס הייסט, דער סעיף קטן א' איז געגאנגען גזירה שמא יסתפק ממנו, דכיוון שהוא בכלי אחר, וויבאלד אז די שמן איז אין א אנדערע כלי דארט נישטא קיין פייער, שאין הנר בתוכו לא בדיל מיניה, וכיוון שהקצהו לנר, און היות, און דא וויל די משנה ברורה אונז דערציילן וואס איז טאקע די סיבה וואס מ'איז מחויב, אויף דעם זאגט ער, וויבאלד אז ער האט עס מקצה געווען פאר די נר, צוליב דעם המסתפק ממנו חייב משום מכבה. איז וואס איז טאקע די הסבר פון דעם איז א גרויסע מחלוקת רש"י און תוספות איז מסכת ביצה דף כ"ב, דארטן שטייט די ווערטער אז איינער וואס איז מסתפק פון א נר אליינס, נישט ווען ס'איז א אנדערע כלי איז חייב משום מכבה. תוספות דארטן זאגט אז די סיבה פארוואס ווען א מענטש נעמט ארויס שמן פון א כלי וואס האט אין זיך אויך די פייער אליינס, דו ווייסט פארוואס המסתפק ממנו חייב משום מכבה? ווייל דו ביסט ממהר דעם כיבוי. אנטשולדיגט, ווייל בשעת מעשה איז די פייער ווערט אביסעלע קלענער, ווייל די סדר איז אז די פייער האלט זיך פונעם ריבוי השמן, און ווען דו נעמסט ארויס די שמן איז די פעולה וואס דו טוסט איז מקהה, ס'מאכט אביסל, ס'גיט אזא, ס'פוגע אין די פייער, אין הנר מאיר כל כך ווען ס'דא שמן מועט, איז כפשוטו דו גייסט און דו ביסט מכבה. יעצט די רא"ש דארטן פרעגט אויף דעם אז ס'איז שווער צו לערנען דאס די טעם. פארוואס? צוליב אונזער דין פון סעיף א'. ווען ס'וואלט נאר געווען איין הלכה אין שס אז מ'טאר נישט ארויסנעמען פון דעם כלי אליינס, קען מען לערנען תוס' גאנג דארט אז ווען דו נעמסט מיט א לעפל איז ווייל ס'איז דא צו ווייניג שמן אין דעם כלי איז די פייער ווערט יעצט קלענער תיכף ומיד, כ'האב געמאכט א פייער קלענער דאס איז אויכט מכבה. אבער וויבאלד אז ס'שטייט אין הלכה, אין גמרא אליין שטייט די הלכה אז מ'טאר נישט מסתפק זיין פון א כלי מנוקב וואס פון דארטן גייט אריין טראפען אין די כלי פון דעם פייער, ווען איך נעם אוועק שמן פון די אנדערע כלי ווערט עס מורגש בכלל אין דעם שלהבת? אוודאי נישט! פון דא איז די קשיא וואס דער ראש האט דארטן אויף תוספות, אז אלעמאל ווען מ'איז זיך מסתפק מוז מען לערנען אז די כיבוי ארבייט אביסעלע אנדערש, ווייל והא ראיה אז אויך ווען די פייער ווערט בכלל נישט אנגערירט הייסט עס משום מכבה, פאר דעם לערנט דער ראש, און פון דא קומט און רשי און פון דא קומט די לשון פון די משנה ברורה אז א נייער דין אז אויב די שמן וואלט אנגעקומען צו די פייער קומט אויס אז ווי איך נעם צו די שמן נאכדעם וואס איז שוין מוקצה פאר דעם נר איז דאס אזא סארט גרם כיבוי אזא וואס ס'מאכט אז די פייער גייט זיך אויסלעשן שנעלער און דאס איז דא אויך ביי די אנדערע כלי. יעצט אוודאי די פוסקים גייען אריין אז ס'איז דאך א מחלוקת גרם כיבוי, מ'דארף וויסן ווי ס'שטימט מיט אלע שיטות אז אזא סארט גרם כיבוי איז אסור, אבער דאס איז די טייטש פון די משנה ברורה אז פארוואס המסתפק ממנו חייב משום מכבה, ווייל איך האב עס מקצה געווען פאר דעם נר, קומט אויס אז די נר גייט ברענען ווייניגער. יא. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ב' ויתחייב ואפילו לפוסקים שסוברים דעל סתם כיבוי אין בו חיוב חטאת רק איסורא בעלמא, דאס איז א אנדערע נושא, די משנה ברורה דערמאנט אונז זאכן פון מסכת שבת, ס'איז דא א דין אז א מלאכה דארף זיין צריכה לגופה, דאס מיינט, על כל פנים לויט א חלק ראשונים מיט די הסבר, אז עס דארף ווערן געטון מיטן זעלבן תכלית וואס אויף די תכלית האט מען עס גענוצט אין די בית המ אין די משכן. כיבוי מוטשעט מען זיך אביסל מיט דעם, ווייל ווען האט מען געדארפט האבן כיבוי פאר די משכן? כיבוי? איז די תשובה איז אז מען פלעגט דארפן מאכן גחלים, פאר די סממנים האט מען געדארפט האבן גחלים, יעצט ווי מאכט מען א גחלת? מען צינדט עס אן, מען לאזט אים ברענען, און נאכדעם לעשט מען עס אויס, און אזוי ווערט דאך א גחלת. איז איז לכאורה דעמאלטס ווען דו וועסט אויסלעשן א זאך ווייל דו דארפסט עס האבן דאס אליינס דאס די גחלת נאכן אויסלעשן דאס הייסט נאכנישט צריכה לגופה. יעצט אפילו די וואס לערנען אז ס'דארף נישט זיין דווקא פונקט די זעלבע וועג ווי אזוי מ'האט עס געמאכט אין די משכן, דארף מען אבער אויך אז ס'זאל זיין אז דו מאכסט נישט די כיבוי ווייל דו ווילסט נישט דעם פייער, דו מאכסט דעם כיבוי ווייל דו האסט א תועלת אין די כיבוי אליינס. דאס הייסט, איך מאך א גחלת, מקלקל איז נישט קיין מלאכה, ווען איך וויל פטור ווערן פון א מצב, איך צוברעך עפעס ווייל איך דארף עס נישט, דאס איז נישט קיין מלאכה. מלאכה איז ווען איך בוי עפעס, איך בין מייצר, איז כיבוי מוטשעט מען זיך מיט דעם, ווייל אלעמאל ווען לעשט אויס א מענטש א זאך ווען ער דארף עס שוין נישט, איז יעדער כיבוי האט א פראבלעם, אז נארמאל איז א מלאכה שאינה צריכה לגופה. איז. איז דא פוסקים וואס זיי האלטן אז איך בין קיינמאל נישט מחויב אויף כיבוי א חטאת נאר אויב איך האב עס אויסגעלאשן ווייל איך האב געמאכט א גחלת. יעצט דער כיבוי וואס א מענטש האט גענומען שמן איז דאך נישט געווען אזא סארט כיבוי, ער האט גענומען די שמן ווייל ער האט געדארפט שמן, איז ווי געווארן דא כיבוי? אה, גראדע סתם כתוצאה פון זיין הנאה פון דעם שמן איז ממילא ארויסגעקומען א כיבוי, נו ס'איז זיכער נישט מלאכה צריכה לגופה. זאגט די משנה ברורה אז אפילו וואס זיי האלטן דעל סתם כיבוי אין בו חיוב חטאת, סתם מיינט ווען איך דארף נישט די גחלת, ווען ס'ווערט ממילא א כיבוי נישט קיין רק איסורא בעלמא, מלבד ווען איז דא א חיוב חטאת כשהוא מכבה כשצריך לפחמים, וכדלקמן בסימן של"ד סעיף כ"ז, זאגט זאגט די משנה ברורה אין הכי נמי, אין הכי נמי, קען זיין אז א כיבוי האט נישט קיין חטאת, אפילו הכי גזרו רבנן הך גזירה. באמת איז א קושיא וואס ער ענטפערט, ווייל סוף כל סוף דא האב איך גע'אסר'ט צו לייגן א נר מיט א אנדערע כלי ווייל אפשר וועט ער מאכן מסתפק, און אז ער וועט מאכן מסתפק אליינס איז אויך נאר א דרבנן, איז א שטיקל גזירה לגזירה, דאס ליגט אין די קיצור דבריו, אויף דעם זאגט ער, ניין, איך האב געמאכט א גזירה פאר די דרבנן, צו ווייל מ'וועט זאגן אז ס'איז כולא חדא גזירה, אדער מ'וועט זאגן אז יענע דרבנן נישט בגדר פון גזירה, נאר ס'איז דרבנן, אבער ער רעדט אויס, אין הכי נמי, קען זיין די כיבוי וואס דער מחבר האט גערעדט איז נישט קיין כיבוי דאורייתא, אפילו הכי גזרו רבנן נישט אנצוקומען צו דער כיבוי, ווייל אסור איז דאס, האט מען נישט געלאזט טון זאכן וואס קען אנברענגען אז מ'וועט צוקומען צו טון דער איסור. זאגט דער מחבר סעיף ב'. לא ימלא קערה שמן ויתננה בצד הנר ויתן ראש הפתילה בתוכה בשביל שתהא שואבת גזירה שמסתפק ממנו איז די. נשמה פון די הלכה איז די זעלבע ווי סעיף א', נאר די ציור איז אנדערש. נאך א ציור וואס איז דא צוויי כלים, און איינער ברענט די פייער, און די אנדערע האט שמן און ס'העלפט פאר די. איז דא א חשש אז דו וועסט מסתפק זיין פון שמן פון די אנדערע כלי. נאר פריער איז געווען א כלי מלא שמן מיט א לאך, און ס'רינט אריין שמן צו דא. די סעיף ב' זעט אין די מציאות אז ס'איז דאך דא אזא חוק, מ'קען עס מאכן מיט א שפופרת, שטייט כמה פעמים אין די משניות. ער האט דא א כלי, און די פתילה איז א לאנגע פתילה, איז די פייער מיט איינע פון די ראשי הפתילה איז אין איין כלי, אבער די פתילה איז לאנג און ס'גייט ביז א אנדערע כלי, און ס'איז שואב שמן פון יענע כלי אויך. איין איין עק פון די פתילה איז אין איין כלי, די אנדערע איז אין א אנדערע כלי, די פייער איז אין איינע, און די אנדערע עק פון דער פתילה נעמט שמן פון דארט. איז ווען ס'איז איין כלי איז בדיל מיניה וועט ער זיך נישט מסתפק זיין נישט דא קיין חשש. וויבאלד אז ס'איז דא א כלי וואס האט נישט קיין שום פייער איז דא די זעלבע חשש ווי סעיף א'. סעיף קטן, זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ג', ראש הפתילה רצונו לומר קצה השני מהפתילה, שאינו דולק, די די שפיץ וואס ברענט נישט, יתן בקערה לשאוב השמן, סלקא דעתך אמינא, כיוון שהפתילה מונחת גם בקערה, אי בדיל מיניה, לייגט ער צו זייער געשמאק, בשם דעם רמב"ם אין פירוש המשניות, אז דא איז א גרעסערע חידוש פון סעיף א', ווייל אפשר איז דער מענטש בדיל, ווייל די פתילה וואס פון איין זייט זיינע ברענט ער געפינט זיך אין די כלי, און מיט דעם איז ער מער חמור, וואלט איך געמיינט אז א מענטש וועט נישט זאגן קיין חשש שיסתפק ווייל ער וועט פארשטיין אז מען טאר נישט, קא משמע לן דאפילו הכי גזרינן. ממנו פירט אויס די משנה ברורה וגם בזה אם חיבר פתילה בחרסית מותר. דא איז אויך דא די הלכה אז אויב האט עס צוגעקלעפט ברענגט עס אין די קאפ פון די מענטשן צו פארשטיין אז ס'איז מותר, ס'איז אביסל א כל שכן. מה דאך דארטן חיברו, דא זיכער, דא איז דאך אביסל מער חמור, דאס וועט ברענגען ס'איז בדיל, איז דא דא א קולא, אז חיברו העלפט דא אויך. סעיף ג'. זאגט די מחבר, אין עושין כלי בשבת תחת הנר לקבל שמן הנוטף. יא, דאס איז אביסל א נייע מסכתא, דער מסכתא רופט זיך אן די מסכתא פון מבטל כלי מהיכנו. וואס איז דאס די אינטערסאנטע דרבנן וואס רופט זיך אן מבטל כלי מהיכנו? מען טאר נישט אוועק שטעלן א כלי שבת אין א פלאץ וואס מוקצה גייט אריין פאלן אין די כלי, און דאס וועט מאכן איך גיי נישט קענען רוקן די כלי שפעטער. אויף די היינטיגע שפראך קען עס זיין נוגע לגבי וואסער וואס גייט ארויס פון א מזגן. דו שטעלסט אוועק א כלי, אינמיטן שבת לייגסטו א כלי דא, כדי אז ס'זאל אריינפאלן מוקצה'דיגע זאכן אין די כלי. דאס איז אסור מדרבנן. דער משנה ברורה ברענגט א לשון רש"י אין דוכט זיך אין כירה, ווייל דומה לסותר. ס'דא ראשונים וואס זיי לערנען נאך גענג, אבער רש"י ברענגט ווייל וואס מיינט סותר? סותר מיינט אז א מענטש האט צובראכן א כלי. איז. פארוואס איז די פראבלעם אז ס'איז דא א צובראכענע כלי אז מ'קען זיך שוין נישט באנוצן מיט דעם? איז ווען דו נעמסט א כלי שבת אינמיטן שבת און דו לייגסט אים אין א פלאץ וואס דער זאך גייט מאכן אז דער כלי גייט שוין נישט ווערן קענען ווערן גענוצט, האסטו געטון די רעיון פון סותר. יא, ס'דארף וויסן ווייל סותר איז דאך סותר על מנת לבנות. אפשר דאס אויך א שטיקל גזירה פאר די רבנן, דומה צו די פריערדיגע משנה ברורה. על כל פנים, דאס הייסט מבטל זיין כלי מהיכנו, היכנו מיינט די זאך וואס נארמאל איז ער צוגעגרייט צו טון דער שימוש, דו טוסט א פעולה צוצונעמען די שימוש פונעם כלי, איז די דוגמא וואס ווערט געברענגט אין די גמרא, דאס זאגט דער מחבר סעיף ג', מען טאר נישט לייגן א כלי בשבת תחת הנר לקבל שמן הנוטף, דאס הייסט אויב ס'רינט פון דעם ערשטן כלי, און ס'וועט עס אריינרינען אין דער כלי, איז דער שמן וואס גייט אריין אין דא איז מוקצה'דיגע שמן. ס'איז מוקצה ווייל בין השמשות האב איך נישט געמעגט נוצן די שמן, ווייל ס'איז געווען הוקצה אלס ווייל איך וואלט נישט געקענט נעמען בין השמשות ווייל ס'וואלט געווען פשוט'ע כיבוי, ומיגו דאיתקצאי ליה בין השמשות איתקצאי ליה כולי יומא. יעצט אז די שמן פאלט אריין אינמיטן שבת אין די כלי, וועט ער מאכן די כלי א א ס'איז א פראבלעם, ס'ווערט א בסיס. יא. בסיס קען ווערן אינמיטן שבת אויך, מ'דארף זיך צוגעוואוינען. ווען א זאך וואס האלט מוקצה יעצט אין שבת איז אויך א בסיס, ער ער איז אוועקגעשטעלט געווארן צו צו משמש זיין די מוקצה. קומט אויס איך קען נישט קענען רוקן די כלי, קען איך נישט לייגן א כלי אינמיטן שבת צו מקבל זיין די שמן הנוטף, מפני שהוא מבטל כלי מהיכנו. אבער מותר ליתנו מבעוד יום, פאר שבת מעג איך אוועק לייגן צוגרייטן די מצב אז ס'זאל והשמן הנוטף אסור להסתפק ממנו בשבת. יא, און די שמן וועל איך נישט קענען נעמען פון דארטן, אזוי ווי מיר האבן פריער גערעדט אז אז ס'איז מוקצה. זאגט די רמ"א נאך א הלכה, ואסור ליגע בנר דולק כשהוא תלוי, מען טאר נישט אנרירן א נר ווען ס'הענגט, דאס הייסט אזוי ווי מיר האבן היינט א לוסטערס, א שענדעליער, ס'איז דא ליכט, איז זיי פלעגן אריין לייגן, מ'קען נאך היינט זען אסאך מקומות האבן נאך. דוכט זיך אין מירון אין די מערה איז נאך דא אזא סארט אז ס'איז נר דולק. אלע לעלוב'ער שולן. א גאנצע לוסטער און אלע אלע חלקים איז שמן און מ'צינדט עס אן מיט פייער. איז איז זאגט ער אסור ליגע בנר דולק כשהוא תלוי אף על פי שאינו מטלטל מ'טאר עס נישט צורירן. ואימא משום מוקצה בנגיעה בעלמא, ווייל נארמאל איז דאך נישט דא קיין פראבלעם ביי מוקצה צו רירן, מוקצה איז די עיקר פראבלעם צו משתמש זיין, מכל מקום אסור צו עס אנרירן, דא במיוחד נישט אלס די חלק המוקצה, נאר אלס די חלק פן יתנדנד קצת מנגיעתו, און ער צוברענגען צו מבעיר אדער כיבוי, ויטה, יטה מיינט ער נישט, יטה מיינט אז ס'וועט זיין א פראבלעם פון בעירה אדער כיבוי, איז ריר עס נישט אן ווייל ס'קען ברענגען מבעיר אדער כיבוי. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ה' דא אסאך משנה ברורה. מ'טאר נישט לייגן א כלי בשמן תחת הנר לקבל שמן, אבל מותר לשאת תחת נר של שעווה או של חלב, דארטן מעג מען יא אפילו ס'וועט אריינפאלן דארט פון די שעווה מיט די חלב, שחושש שמא יפול וידליק מה שתחתיו, ומניח שם כלי שיפול על הכלי. פרעגט זיך די שאלה וואס איז די חילוק? די זעלבע זאך. ס'פאלט אראפ א זאך וואס איז בעצם געווען הוקצה פאר דעם און מ'האט עס נישט געמעגט נעמען שבת. ומטעם ווייס איך וואס דאס מעג מען יא, א גרויסע חידוש פון הגהות השרי, דכיוון שאפשר לנער מיד האיסור מתוך הכלי, כמו שכתוב סימן רע"ז, לא חשוב מבטל כלי מהיכנו. וויבאלד אז איך קען אים געבן, איך מעג עס מנער זיין. דאס הייסט, אויב איך בין נישט מכוון לכיבוי קען איך שטיין דארט און די סעקונדע וואס עס קומט אריין מעג איך עס געבן אזא ווארף ארויס פון דא. איך מעג עס מאכן, קומט דאך אויס איך קען עס מאכן. איז אויב אזוי לא חשוב מבטל כלי מהיכנו, וועל איך קענען ווייטער נוצן דעם כלי. דאס הייסט, ווען ס'קומט אריין מעג איך האלטן די כלי אויף א מין קרומע צורה אז ס'זאל לכתחילה נישט אריינקומען אינגאנצן, נאר איך זאל עס געבן אזא אזא רוק ארויס. יעצט אוודאי דארף עס זיין אויף א צורה אז ס'זאל נישט זיין קיין קיין פסיק רישא, אז אז ער אז ער מאכט א כיבוי פאר די ביסל וואס איז דא אנגעקומען. אבער ער מיינט דא צו זאגן, אויב די מציאות הדברים איז אז איך קען עס מנער זיין גלייך, און ס'איז נישט דא, און הער גוט, און ס'איז נישט דא קיין סיבה אז איך זאל עס נישט מנער זיין גלייך, אויב אזוי האב איך נישט געלייגט א כלי אויף א פלאץ וואס ער גייט זיכער ווערן בטל מהיכנו. פירט ער אויס, ולא דמי לשמן, פסיק. שמן איז דאך, די עצה וואלט געקענט העלפן ביי שמן פונקט אזוי ווי שעוה. האסט דאך האסט דאך געזאגט יעצט א נייע דין, אז אויב דער מענטש קען גלייך עס ארויסשמיצן פון דארטן באופן וואס עס גייט נישט בלייבן דא, ווערט עס די כלי לכתחילה נישט קיין בסיס, פארוואס ביי שמן האסטו נישט געזאגט אזוי? זאגט ער ולא דמי לשמן, ווייסט פארוואס? ווייל ביי שמן שאינו רוצה לנערו או להפסידו. איז הגם אז מען קען, אבער דער מענטש גייט עס זיכער נישט טון. ווייל די גאנצע סיבה וואס מענטשן לייגן דארטן א כלי ביי שמן איז צו הנאה האבן פון דעם שמן. נו, גייסט דאך נישט אויסווארפן און אויסגיסן די שמן. איז אז דו ביסט משים לב די לשון פון משנה ברורה ביי שעוה האט ער געזאגט, מענטשן לייגן א כלי נאר צו ראטעווען ס'זאל נישט ווערן קיין פייער. ווייל שעוה איז אזא סארט זאך וואס איז נישט אזוי מצוי, איך קען עס נישט נוצן פאר עסן, איך קען עס נישט נוצן פאר די זאכן, איז איינמאל ס'איז געווען אין א נר און ס'האט אביסל גערונען פון דעם נר, וואס זאל איך טון מיט אביסל אויסגעגאסענע שעוה? איך האב נישט וואס צו טון מיט דעם. איז ביי שעוה וואס לייגסטו א כלי? ס'זאל נישט ווערן קיין פייער. פשוט אז ס'זאל זיך אויסלעשן, ס'זאל נישט ווערן די טישטעך זאל זיך נישט אנכאפן. איז אויב אזוי, ער האט נישט קיין שום סיבה צו האלטן די שעוה, האלט ער עס אויף א צורה אז ער זאל עס גלייך אויסשפייען. שמן איז די סיבה וואס דו האסט געלייגט א כלי, ווייל דו האסט געוואלט האלטן די שמן. איז אויב אזוי, האסטו געלייגט א כלי אינמיטן שבת כדי ס'זאל דארטן בלייבן, האסטו מבטל געווען כלי מהיכנו. נאך א הלכה, ולהעמיד כלי תחת הפחם שבראש הפתילה שיפול לתוכו, דאס הייסט ער וויל אז ניצוצות אזא זאל זאל אריינפאלן, אסור אם לא במקום הפסד, אויב דו ווילסט אז ס'זאל דארטן אריינפאלן די פחמים די שטיקלעך גחלת, דאס טאר מען נישט נאר אויב ס'איז דא א הפסד. ואף על גב דלאחר שכבו יכול לנערו מן הכלי, מכל מקום חשוב ביטול כלי מהיכנו לפי שעה על כל פנים, כיוון שאי אפשר לנערו מיד ביז ס'ווערט אויסגעלאשן, ווייל ווילאנג אז ס'ברענט טאר איך נישט ווייל איך בין מכוון מיט מבעיר, ס'איז אזוי ממש אזוי ווי איך בין חותה גחלים, איז קומט אויס אז ס'גייט דארטן בלייבן א שטיקל צייט, איז אסור לבטל כלי מהיכנו, אפילו אויב איך בין עס נישט מבטל פאר די גאנצע שבת. איז דער שורה האט אין זיך אזוי ווי צוויי חידושים, ערשטנס, דער שורה דערציילט אונז אז ס'דא א מושג וואס הייסט מען טאר נישט מבטל זיין כלי מהיכנו אפילו אויב ס'גייט נאר בלייבן פאר אביסל צייט. שמן גייט לכאורה בלייבן אויף אלעמאל טאר מען זיכער נישט. שעוה דארף נישט דער מענטש בכלל. איז אפשר, און האט נישט קיין סיבה אויך נישט רגשיות'דיג ממונות'דיג, האסט נישט צו תיכף ומיד, ממש תוך כדי עס צו מנער זיין, מעג מען יא. פחמים, א שטיקעלע, ס'פאלט אראפ ממש אזא שטיקל גחלת פון די פתילה, דאס איז אינצווישן. דאס הייסט, דאס דארף אביסל זיך בארואיגן, ס'דארף זיך אויסלעשן, איך דארף ווארטן אזא, לאמיר זאגן פינף מינוט, אפשר דריי מינוט, אבער איך קען עס נישט תיכף אויסשאקלען, ווייל מיט דעם בין איך מחתה בגחלים, דאס איז גחלים ממש. איז קומט דאך אויס אז איך וועל מבטל זיין כלי מהיכנו, אז פאר אפאר מינוט קען איך עס נישט נוצן, בין איך א שטיקל סותר דעם כלי. וואס איז די חידוש על גבי זה? אז אויב ס'איז במקום הפסד, אפשר צו מאכן א פייער מעג איך יא. אזוי די לשון ביי די לעצטע שורה שטייט אז אם לא במקום הפסד, פארוואס במקום הפסד מעג איך? ווייל וויבאלד אז ס'איז נאר ביטול כלי מהיכנו פאר א חלק פון דעם שבת, נאר פאר אפאר מינוט, און די גאנצע ביטול כלי מהיכנו ככלל איז א דרבנן'דיגע, האט מען נישט גע'אסר'ט מבטל כלי מהיכנו לקצת זמן בשבת במקום הפסד. ס'איז אסאך דינים דא. סעיף קטן ו'. מבטל זיין כלי מהיכנו, די סעיף קטן איז די נשמה, דאס הייסט די פריערדיגע סעיף קטן איז געווען אסאך אסאך תוספת דינים. דא שטייט אז וואס מיינט עס מבטל זיין כלי מהיכנו, שהיה מוכן מתחילה לטלטלו, א כלי נארמאל איז צוגעגרייט, דאס איז די שימוש לטלטלו. ועכשיו ווייל דו לייגסט אים אונטער שמא מצא מוקצה אותו בטלטול מחמת השמן שבתוכו שהוא מוקצה מחמת איסור כמו שכתוב בסימן רע"ט, דאס מיינט אז עס איז אסור וויבאלד מען טאר זיך נישט מסתפק זיין פון דעם וויבאלד אז ס'איז כיבוי ווען איך וואלט גענומען פון דעם. איז קומט דאך אויס אז בין השמשות האב איך נישט איז דער שמן געווען מוקצה איז דער שמן מוקצה א גאנצע שבת. וחכמים אסרו לבטל כלי מהיכנו מפני שדומה כאילו סותר הכלי ומשברו. ואם יש בכלי דבר המותר, לאמיר זאגן אין דעם כלי וואס די שמן גייט אריין אין איז שוין געווען א דבר מותר, מותר להניחו תחת הנר לקבל בו שמן, דהא יכול לטלטלו אגב ההיתר, ווייל דאס גייט דאך די כלל ביי בסיס, אז איך קען עס מטלטל זיין אגב היתר, אם הוא בענין שמותר לטלטל בשבילו, כמו שכתוב בסימן ש"י עיין שם, דארטן איז דא פעסטע פרטי דינים ווען יא און ווען נישט, העלפט דאס אז ס'איז דא א דבר היתר דארטן, ווען ס'קען בטל ווערן פאר דבר היתר. עוד עצה איז דא איין היתר אז מ'זאל יא מעגן אונטערלייגן א כלי, אויב ס'איז שוין פארהאן געווען א דבר היתר דארט. עוד עצה אחרת כתב בתשובות מהרי"ל והסכים עמה המגן אברהם, דישים כלי מבעוד יום תחת השולחן, דאס הייסט ס'איז אזא סארט לוסטער וואס מיר האבן פריער גערעדט, ס'הענגט א ליכט פון אויבן און ס'קען ארויסרינען שמן. איז דא א טיש, און אזוי רינט די שמן אראפ אויפן טיש, אונטער די טיש דא דארטן א כלי, ובשבת אחר האכילה יסיר את השולחן, וועט אויסקומען אז הכלי עומד מעצמו תחת הנר. קומט אויס אז אזא אזא מהלך מעג מעג ער טון. איז ער געלייגט די כלי מבעוד יום, נישט גערירט די כלי שבת, ער האט אוועקגערוקט די שבת די טיש, איז אויסגעקומען אז ס'גייט אריינגיין אין דעם כלי, דאס מעג איך. ואף אז מיטן אוועקרוקן די טיש, דהוא גורם שבת אליינס ווען דו רוקסט אוועק די טיש איז דער גורם בשבת, לבטל כלי מהיכנו על ידי הסרת השולחן. מכל מקום שרי כיוון שאינו מבטלו בידיים בשבת. דאס הייסט לכאורה ווייל פארוואס איז מבטל כלי מהיכנו אסור ווייל ס'איז דומה צו סותר. ווען איך נעם א כלי און איך לייג אים אוועק איך שטעל אים מיט מיינע הענט אוועק איז ער מער דומה צו סותר כאילו איך צוברעך זיין איך צוברעך זיין שימוש. שבת אליינס האב איך נאר גערוקט א טיש איז אסאך ווייטער אז ס'זאל זיין דומה לסותר. הגם אין די מציאות אין די תוצאות איז עס די זעלבע. מ'האט נישט גע'אסר'ט אויף אזא סארט אופן. דא זעט מען אז שבת אליינס קען איך נישט לייגן אונטער די טיש און נאכדעם אוועקרוקן די טיש ווייל ס'איז די זעלבע זאך, איך האב אים אוועקגעלייגט, וואס איז משנה אז ס'איז געווען עפעס א זאך אינמיטן, מבעוד יום אז איך לייג אים אוועק, נו, דעמאלטס קען מען. ועוד, דהא אין אנו נזהרים לשום כלי בשבת על השולחן תחת הנר, אף על פי שנופל בו שמן. ער זאגט, איך וויל דיר פרעגן א שאלה, ס'איז א לוסטער ס'איז איבער די גאנצע טיש, איך דארף אכטונג געבן וואו איך לייג א כלי אפשר וועט אריינטראפן אביסל שמן דא, אויב איך בין נישט מתכוין כי אינו מתכוין לכך, הכא נמי אין מתכוין כשמסיר השולחן אלא הצלת השולחן שלא יפול עליו הנר, ער זאגט אז ס'הייסט אביסל הצלת השולחן מער ווי ס'זאל גיין אינעם נר, ווייל אז נישט וועט עס טראפן דא אויפן טיש, איך וויל נישט ס'זאל קאליע מאכן די טיש. יא, סעיף קטן ז'. איז זאגט ער כאילו זאגט ער אז ס'דא נאך א סיבה וואס מען מעג, חוץ פון דעם ווייל ער טוט עס נישט בידיים, איז די אינו מתכוין לכך איז נאך א סיבה להיתר. סעיף קטן ז' והשמן הנוטף, דאס רעדט מען אז אויב מבעוד יום האב איך געלייגט א כלי, דעמאלטס מעג די שמן דא אריינגיין, און איך וועל נישט מעגן נוצן די שמן, ואם לא נטף שמן כלל, לא נאסר הכלי לטלטל במחשבה בעלמא. ס'ווערט נישט צוליב דעם אסור. ער האט עס אוועק געלייגט ווייל ער האט געהאלטן אז ס'גייט אריין גיין שמן, ס'איז נישט אריין געגאנגען שמן, נו, ס'ווערט נישט אזוי, באליהו רבה כתב, דאם נטף שמן לתוכה מבעוד יום, מתקיים מחשבתו שחשב עליה, ומכאן על ידי זה כלי שמלאכתו לאיסור, אף אם אחר כך נשפך השמן. ער זאגט אז אפילו נאכדעם שמן האט זיך אויסגעגאסן, אבער אויב ס'איז געווען א פעולה, פשט איז אז ס'איז אריינגעגאנגען שמן למעשה, דעמאלטס איז בסדר. דעמאלטס, נישט בסדר, דעמאלטס איז דאס די כלי יא געווארן א כלי שמלאכתו לאיסור, כמו, האט עס נישט געבויט אליינס, נאר כמו אם הניח מעות על הכלי מבעוד יום. אף שניטלו מבעוד יום, מכל מקום הוי מיוחד לאיסור, אויב אזוי והוי מוקצה, אויב אזוי דא אויך, דארטן דארטן איז דאס באמת א א שטארקע הרחבת הדברים, אז דארטן שטייט דער מושג אז ס'ווערט א בסיס ווייל דו האסט אים גענוצט אויף דעם, האסטו אוועקגעשטעלט אז דאס איז די תכלית פון דעם כלי. ערב שבת איז געטאן א מעשה. און מען האט עס צוגענומען ערב שבת, אבער מען רעכנט זיך נישט מיט דעם, מען זאגט אז ס'איז געבליבן, הגם עס האט שוין אוועקגענומען ערב שבת, אבער דאס האט מגדיר געווען וואס די כלי איז, ערב שבת'דיגע פעולה האט מגדיר געווען די כלי, און דא שטעלט מען עס צו צו דעם אליינס אויך. סעיף קטן ח', אסור להסתפק ממנו בשבת, מען טאר נישט נעמען פון דער כלי, אויב ס'איז אין דיר אריין טאר מען נישט נעמען, ונראה, געשמאקע שטיקעלע, אפילו יש שמן היתר הרבה בכלי מבעוד יום, והניחה אז לקבל שמן הנוטף, און יעצט יעדע מאל ס'גייט אריין א טיפה פון די שמן המוקצה, פאלט עס אריין אין שמן המותר, איז דאך עס באמת בטל ברוב קמא קמא בטל. אבער, און אפילו ס'וועט בלייבן אז ס'איז א מיעוט, מכל מקום אסור להסתפק דבר שיש לו מתירין לו בטל, וויבאלד אז נאך שבת קען מען אלץ נוצן, קען ער נישט בטל ווערן. טאר נישט הנאה האבן בשבת פון דעם, וואס איז די פראבלעם פון די שמן שכבר הוצא השמן מן השמשות, ומכדי דאתכסויה בין השמשות לנר אתכסויה דכולי יומא, האבן שוין געלערנט פריער, וגם הכלי אסור בטלטול על ידי השמן, שנעשה בסיס לה. שפעטער האט דער רמ"א געזאגט מען טאר נישט אנרירן דעם אויוון משמע מזה, דבלא חשש הטעיה, ווען נישט וואס איך האב א חשש אז ער וועט מאכן כיבוי אדער הבערה, אין לחוש משום איסור טלטול מוקצה על ידי הנדנוד. דאס הייסט אזוי, מען טאר נישט רוקן מוקצה, און מען מעג יא אנרירן מוקצה. זאגט ער מען טאר נישט אנרירן ווייל אפשר אויב ס'רוקט זיך דורך די נגיעה ביסטו עובר אויף כיבוי. פארוואס זאגסטו נישט איך טאר נישט אנרירן ווייל אפשר וועט זיך עס רוקן דורך די אנרירן און שוין, דעמאלטס וועט אויסקומען אז ס'איז דא א פראבלעם פון מוקצה. זעט מען פון דא אז מוקצה האט מען נישט גע'אסר'ט בנגיעה הגם אז אפשר וועט קומען א משהו נדנוד פון דעם. אבער כיבוי איז א ריזיגע פראבלעם פארדעם טאר איך נישט אנרירן מאכן חשש נדנוד אלס כיבוי. כתב מגן אברהם דמיירי שדבר היתר מונח עליו. ורוצה ליקח ממנו והוי טלטול מן הצד דמותר כמו שכתב סימן שי"ד סעיף ח'. די גאנצע היתר איז נאר אויף אזא סארט אופן. דעמאלטס איז מותר אלס מוקצה. אבל ליגע בו ממש אסור במנורה תלויה אפילו אין הנר דולקת בתוכה ועיין בביאור הלכה. יא, דאס פאדערט זיך. און מ'וועט נאך צוריקקומען בלי נדר צו דעם, ויתיר, מ'דארף עס נאך משהו מער מסביר זיין. ויתיר השמן להפסילו ויתחייב משום מבעיר או כאשר ירחקהו יתחייב משום מכבה. ועיין בסימן רע"ז סעיף ג' דאבן עזרא שייבא לא חיישינן לזה נאר ביי שמן וואס איז אזוי איידל. אפשטעלן דא.